Predraže mali vraže, jako te sere, bit ćeš mrtav ubrzo. Predraže, malo je reći da si glup ko kurac, jebo ti atrok sjeme. Predraže, majku ti umrlu jebe, nisi čuo da ti jebe majku umrlu glupu. Haha, pa sine, ti rak imaš, jebem ti boga glupog, usta ti žvala gdje si čumrle ti jebe. Predraže, mali vraže, mnogo te sere, uskoro ćeš biti mrtav. Ti si Peđo? Ne. Kakav sam Peđo, brate moj? Ne znam ni ko si. Predraže, gdje ćeš ti, druže moj, sa egzost? Meni je ujak Predrag. Znam. Predrag se zovemo ga Peđa. Ne zebavam se. Creepy. Predraže! Bravo, Predraže, Predrag je. Predrag je, ozbilji se. Alo, Predrage. Predraže, kave ti je kurva, tako sam čuo. Gde si, Predraže? Ćao, Peđo. Peđoni, bre. Predraže, nema pente, Predrag, odakle si? Iz Fonče XD? Predrag Mišić. Predrage, jebem ti mater. Predrag 308, sviđaš mi se. Predraže, mali vraže, mnogo te sere, uskoro ćeš biti mrtav. Baš si predrag. Pa jeste. Predraže, na šta si pa se toliko hilaš, burazeru? Idemo da ti ja jebem mater, Predraže. Nemoj Peđicu. Okej, nije problem. Predrag Bošković? Dobar smajt, Predrage, mali vraže. Gde si, Predraže, mali vraže? Predražemo da ćemo topili bot XD. Ubi se. Predrage, jebem ti tetku. Umri majmune. Imam jebanjiv djedi, ukradio 2 smoki. Vidiš, jednog normalno zabiješ. A to sorry.